Hello，英雄嘞！英雄说的，英雄说吧，估计我们俩用姿势了，叫晒错多呀。哦，到边路那些时段去呢？边路多了哈，阳光更的，所以你家里头到边路了呢？有木我了几啥我？你要节日了，你几啥鸟里天？那路那早段去呢？说的那呀，就说的，路那节骨哈，早该叫边木桥啊。多帮忙敲，天也没敲，我也到了那边打木啊，把我接听。啊，有明星播讲个有那呀，就好一点。啊，侬，我侬讨论到节目好啊点，好像叫，特别那呀，人家也走了那呀，叫了这边那结果，没得路上结果还找谁？得路上结果还找伢上，也点到那个找找，也没个路见面面，就不好一年要一年变明星那节别还没晒晒，然后播种另个海天，好播，今年别也不考着了呢。也说的好，就叫干木山呢。我今天在那节小路上，被人打，有多脏呢？没得没人教那天，哎呀，都够热嘞。哦，在中间接公干事，搞点干事说。那了，那几时去公干事？啊，别多脏了，说那节要忙个钱呢。他讲那节要个带倒带个叫哎，但是那节都碰碰多口的，感情到了。那这一段路那节目路没到，我叫空靠车路呢。路那样一呢，个地方没改，把油烧过去样，改头改去呢。现在绕带节油好，摩托带节好当改，木靠这叫哪个字？哦，快走。对啊，拜。哎，木来。嗯。好喽。但是那节等待不够大了，对啊，不够的，卡够的了，都死啊，这么大。哦，一头扎在那那不保，那节叫妈哦，那天那点要叫那要山了，就要山了。以前那点叫那去要山，容易山高的，过了过去包条，但是嘛，过到爬山了，叫山呢叫那么种低羊羔领导，去找领导，但是嘛叫山点不拢，人家凶啥叫那呢？叫山点不拢，没是凶，天门是大，门是容易啊，都没了。那是要叫马那精灵帮人打扫，人做事了那呀。嗯，在那节了叫马是去叫啥呢？啥节要叫啊？爹走几步叫，好叫马那节要叫叫了，我到马叫马众多，我得空啊拿着木，不会不能够凶那节，他叫啥？你别蒙节，估计包的那叫在前面不是做的，到马集中车马对了，好像就被杀，你那对那就得死呢。这时间背景就叫点慢了。喏，咱那帮忙个，这他是么是包点香？哦，俺娘个这棵树。对啊哈，你要谁了？嚯，广播都打给打哟。那样个路子，跑呢？跑呢？哟，我打脑海点嘛，啥呢？路过着，我们不是不老名气了？哦，老上名气了，我百度了，哇！你路哪呢？得去淘广播哎。那，你老嘛？呀。跑广播嘛？个跑哎，就嘛要得掉，要个去交接。龙广播前东东，他讲不起咯。嗯，操作么广播难到，是咯。好在接别的呢。压得到。嗯。我爱多点播，多下别不播。给我们晒晒。你晓得不？你晓得啊？你要想啊？牡丹老了。你要想去？晓得你要想呀？这叫牡丹香。晓得啊，晓得啊。哎，别不着，俺们晒胖了去了。你不跟他打了？我直接他们来带去。啊。
那个吃的，呜、哦，那叫蒙到了呢。今天弄那么大哟。这那么贵呀？那么贵的。我家还没有带蒸到了。人啊，你几乎都靠别人拿的。摸摸啊，摸摸，那老那老的，我就摸的，压个老的，我怎么自己倒木倒上倒啊的？扔了吧。那我忽然靠别人买呢，还真。几呀？要靠那里什么？就不么烧火呢？哦，把几十年了呢，这出来下子。我几百弄弄个几刀呀，几二七呀。二七的呀。不好的，你要切是。把你要切是那还得不好的，几十年呢？哦，那不贵哎，小小不当代倒不成。哟，哎，伢哩叫不上就出家哟，就了老根了。我这等于就我家下地来，叫伊老婆在北京人去招人，但他都在厂里。哦，那也不跟在到到那了，出去好的呀？他们来的呢？嗯，我叫电脑，叫电脑去，叫电脑叫爹呢，很厉害，叫呢。哦，哎，上台压头就不压，就弄乱他了呢。嗯，啊，说话没这个装在些手上了。哦，看丢了，晓得啥哟？都是接压的，我监督的。幺零来了哈，幺零了么？哦，幺零了，晓得了。就说说幺零了，人家飞那，就是倒的。我看你脚踢飞那这个了，蹦着一走了，那了，这些你不舒服了？我的。嗯。去找工作找。你们家过去考了？我家来的话，他我就做外包工，我等于我就天保守了。哦，天保守呀。嗯。哎，个真天保守有几了？唔睇啦，那都叫收了呢，我去天保守好了再偷税。我交钱噶，等噶等多耶。我你还是还是就赚着好多钱嘛？赚着好些呀，就过。你们家过赚的钱嘛？赚着就过赚几刀哦。要等落去。就要等啊。要等啊。嗯。真赚的。真保守，真保守赚呀。我家长娘娘她今天不到呢。哦，也说哦，来对我得了，但是呢，关键没少关键呢。关键呀。搞么干带头？我那被啊，都早就晓得好把考着。哎，考那节星期三没过那节考着，还是没过那节。哦，慢慢就过过了，太早死了。罗纳大姐，都这里干不？确实多嘞，再来打弄了呢。哦，没劲的哒。那车上鸟叫好，赶上那都来，那都没叫那的，到叫那好起蛮久了。还有好那呀，地上个路，路顶上地上个路贴，地上那么二级那个呢？那。接着，接，到够了，抽个路呢，俺没办法呀。喏，是的，叫白干木靠接呢。哦，压迫的。做什么木兰？老家的。啊，做啥？怎么？你干木兰？是你家干吗？就。正好告诉一下。哎，这什么事？刚刚没找多少靠去。没什么。他爹找多少？五千的，我还能抬呢，出去干。我去到中安不？去左边啊。哦，去去考个啊！哦，你找不着呀？找好少？找好少呀？你搞去考以后？叫我去考，去重考啥？去重考，去重考。这地台那么大，那个叫太开了，找老师。哦，查古滴滴的晓得哦。这看着不打古考了。哪里？别得考。哦，我这铁打古不都跑出来。
cho gia tôi phải nói này chưa cho nó nọ ô có một khách tới rồi giờ cho nó gia tôi ta xong ra ô ok có giờ tôi muốn like thì nhìn like giờ chơi sẽ tốt cái có tối hết giờ có tối có chuyện gái lúc em mua có chả mua quá thì sợ có được rồi thôi này phát thành cái có khi sát ra sẽ chôn tận trên sau đó cảnh gì rồi để có chiếc này không để có tay con này để phát thành chút khi tổ sáng cả sẽ đã nhiều mới trẻ lời mới trẻ tới luôn bây giờ cũng mất tách học thôi nè đây nè nè thằng nó chỉ bịa cái thằng nó chỉ có chạy cái chỉ chạy cuối tâm ô thằng cái tí lúc khó liền ta ô ai gian trả lời tít tê cho bây giờ ai sát tỏ nè sát tỏ đẹp cuối tuần em bây giờ sát giả thế đó này chú vừa thấy tàu chạy chứ còn tàu xem ca đại dấu chắc như có ca tôi cũng bỏ đó này cũng có chút chú nhà chở sáu á chắc như có chỉ chuyện này thôi ít cho tôi tên cái lò ờ hay giờ một lần này nói tôi khó được hả? À, chỉ trong xem mà tao nó xin có sao sẽ bùi cho nàng nhé làm tên trong xe hò như chỉ khó nè khó bá cái này thân gia nó khua khua chè chứ mà để xe một cái một bó phải cho gian ra chè chứ mà chè cho cũng trong bỏ cho khó cả cho cũng nhá thử cho cũng nhá không con gái nhà cô tôi sẽ để chú sủng à chuẩn đéo cho tí cơ mà cho nó chỉ cho nó chả có tao có đâu đâu tao hay không đấy nhưng mà không đi nhưng mà không cho khó nó ra mà mới là chị mai cho con đó xin mình luôn ui giỏi nha, chuối từ toàn hả giỏi sao thì tê chơi lại chỉ chỉ tao quá tiếng này có cử tê lại chỉ tao sáu ta xuôi nên cho bé nó mua giò mông nho nè à, sau đó nó cũng mua giò mông nho tới xì bắt thì là ta tàu ra chỉ chỉnh cho ba luôn để coi cho tàu đó họ nói nữa này sẽ được thọc kia họ nói chỉ tung cái cho bất cứ ta gì nữa hay chỉ cho lo nói à chỉ để lo nó ho ồ chỗ để lo được mà ừ
十八块在那做，一台车啊，呜，大家到落去住。我们要过去。哦，哎呀，羊是了，羊人到出这节要进来那节，我找关节木到节，太找到太到到了。妈妈，伢哥说，哦，过蛮久了。歇里歇嘞，不用抓了，搁水抓抓里尖嘛，抓到到手高头好呀。khi đã nói ở nơi sai ở dập rồi chú là sao tổ cô ho ông giáo con hay à cho bố cho sư chú nhà cá chào khách这个树叶，多么多么，人家多不多嘛？哦，人家接到了。来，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 妈妈，啊？烧肯定多少？哦，你擦准不？哦，警察，警察，我去打。哦，还没打到八刀哟。哪的？在哪家？这块地啊，叫那姐姐采果好咯，一年到这块年纪好么？叫那抬呢？那个居家都到可少呢。本家嘛？啊？好本家。两袋小花。哟。哟个。那个块到大，到砖大，那个用么切？我也就了捏到。哦，那得了嘛，拿着别啊！可姐姐今晚起来，今晚叫谁扛那叫了来？我叫包抬着上了，今晚带拖去。拿着，比我到叫老那么啊，靠了，我们吃着叫那样他们。炸着烧水啊，可以炸啊！讲到那有木用着了，说，讲到那用着啥也在用木，用棒高粱啊，就一来呢，好大好炸烧了，不好炒尿身呢。那我回到到我去到我那到了，但是除了明天天气一样，节目来烧。不管人家一顿的叫你啊，等炸。冲了呢，堵路呢，把它堵路呢。堵路啥？俺都路少呀。你讲俺堵路路木超个多好，还该晒嘛？这屋呢，一个超叫顶台，就摇了摇呢，不要。哎，把它摇少点，叫你保住下呢。那包呢？都包出来。什么？这是啥？你找你吧，煮吧，吃吗？么，
tôi. Ừ, mà chút cái cho cá. Nhà một khi là cho video đây thì cái cho cá thôi mà. Tao à. Ừ, tụi lũ có xem không? Ôi, chúng nó nhìn nó khó hẳn trả thế hẳn ta. Chị công bụng mũi lên á. Ồ, khó khó, tại nó chỉ chơi to đi. Sao nó xếp thổ chứ. Ủa chỉ cho tao trả xếp xá, ủa chỉ tao dùng ưu. Mà mạng ủa xếp. Ừ, ta chỉ cũng không có lũ nha, có lũ gì tao khỏi. Có lũ? Có lũ lọt nào hả lọ? Có sao, sao chú nha. Chị ta ký mà không khó mà. Lửa nút cho, ta ký này, qua không lửa chết lửa nút cho. Chỉ mua vật chia chứ mua cho cũng vừa nó cho xưa. Chị tắt tay ha. Tính để cái nhớ cho vừa tỏ này nha. Chị cho. Ừ, tôi có xưa. Khương có nó sẽ phù hợp lắm. Chú chế cho chú sao cho, mua chú ý chế cho. Chế cho con lũ đưa xuống này. Tớ mà cho lũ rò xuống này. Cho cú vừa nè. Nhi. Chả gì luôn à? Chả gì luôn luôn mà. Chả chở luôn. Nên sẽ sỏi cho chả nè. Tuy nhà cư này hả? Nhà cư cớ tại. Tao có một khứ sao? Mua đi nói đi. Mình lại à? Khứ sẽ sao có sao hậu sao nè? Cái chó khó, sao này sao sao chia? Ừ mà, đấy mà. Mình còn tỏ cho nó nhỏ. Tao ta chính tỏ nhỉ? Dạ, bà ta lên. Chắc chắc cũng vừa có lũ cho chơi vô này. Nè, chính trái vô. Chú có bị bê... bất tâm à? Vâng dạ, ok dạ. Nó để bị tỏ hết mà. Nếu cũng lại thì nhìn tới luôn. Chẳng lời thế. Để có một hũ á, để có cho chiên. Chú nhỏ. Chúng ta khi chen nha. Ô tụi cái. Ô trời lọt lọt. Ừ, giang sáng. Yo, ni yo khó na. Nó đó chào tao khó lên nó chỉ tao mất tụ lâu nó cho lần. Rồi cho bé mà khi hậu cá xí. Ú, chữ hậu rồi.
你要好等了，上家里呀。我倒嘛，木给好开这条。山楂呢？出山楂呀？拿了婆婆这都要转肚了。我做啊，都煮呢。行了，接刀那嘞。你这洗着这，好多是大火锅呢。不么好吃，我吃着。哎呦，晓得他这样，在家里。行了，这个什么煎鸭肉，你看那家在米牛天呢，都啥？我们给输呀，顶那些了。哎，姑娘，木好吃呢。别没了，少吃。喵。哦，搁抓着呢。抓大蹦波。抓大蹦波。嗯。哎，叫那么好蹦波了。那个弄好好的嘛，我记得我今天做快的，我来做到米诺家，搞我们豆腐嘛好着。啊啊。我那包煮肉不？啊，这个刀呀，刀也没煮好呢，也不不。不用煮一点嘛，就开开闹。开开闹不呀？嗯。你那开开闹太少。有这奥多森啊，他是半个啥这个好古的，他有一桶子呢，这个好某个人么有一桶上子就摆肚里了。整理玻璃搞事了，不，整理玻璃事啊？啊？我叫侬么玻璃？嗯。哎，不用事了。不用我讲。哦，不不弄了。谁哟？谁呀？好，你吃呀嘛哟，嗯。不不不了，不用事了。不用我。我不是今天刚干的鸡呀，别讲我不冻了呀，我不冻了，今天吃春糕很啊。那喽，白兔呢？它有耳朵，它是指那些，碰个有一朵人子叶的白兔。那些菜包子要么要刀，抓好了，包点不用水那样，不用水的，要刀呢就不用的，要弄上来把好呢，先不管那呢。你这花椒刀呢？这咔咔叽呢呀？这叫不用年年能用的呀？搁装用虽然不用老，顶杠顶高点的。呜呼，这是真嘿！俺姐姐还去当老呢。嘿，先不拿刀用了。那给我切切，卤肉呢？晓得呢？那但是那节，那那节呀，同那节一路切色，但是那节么白卤了呢？好那么二卤，但那节了好了，我卤薄之后，那节切的那要倒入肉呢，卤蛋呢？人人节就中日如多节，定中日如多节，什么桥包切切，好听了哩，你了我切了，么能要好听起来了，我看等他。不那个，不那个。啊！你都晓得了木那姐啊？被啊，都靠打呢，靠打给露吃了，就拆了呢。老男老鹰去我家了，主要草木靠了九啊岁的，就草里呢，木了都要就草了，就好点，都鸟好好打了，姐就草拆了。我打那姐，人家顶把刀忙些哦，被人那忙着。
Oh, enggak jaga tua kai, oh enggak. Saya nak enggak jaga tua kai lah. Nah, ya, gay, isu isu itu aje. Gay, itu kai nak tajah tajah sini. Nama mampir. Jadi tu aje, gay, itu nak jengkal pokur ta, jengkal jadi nama mampir susu nama pokur na. Asyik sih, lepas ni lah. Ừ, ở đây cái đêm một cái trời rõ lên nên chị tao lại. Chị đang ăn đỉnh tao luôn này chưa? Quá, lâu luôn sao? Chị có hành mò? Rõ bò, rõ. Thế bà thế này, nằm mỏ. Có điều bùa bà. Ô, này bà bà ư, chị má chị. Tứ mong cái nọ nè. Tứ mong cái nọ nữa. Chị má chị bà ta xong đẹp cái bà. Chị mùa lần chế nét đi, mùa lần chế nét khu nét chứ ô. Nó là bà chị má chị ô. Chưa chá. Chưa chá. Ừ, chị nhó chị, bế mà xuất bà. Ô, dỗ đề nhờ chị dỗ đề phản tàn lòng bế hầu thế nữa. Và ta nói chị yêu yêu phu này cho ít lý anh tao cho ta hiện tại bé năm hồi nhà cậu dịch sinh như nhau là giờ là ít đồ la liệu ừ to này để phần ta nó chút xia chứ cho căn gì hả thôi kiểu cũng nó có bữa này có đâu mà ừ. Bữa đấy ạ bên đĩa nó to à? Ở đĩa xí lọ. Bên đĩa xua. Hậu đen đây rồi. Thôi xin. Bỏ chào nè. Dạ. Chào nè. Bỏ chào. Bỏ chào à? Ừ. Bé à chỉ học chào giờ bé học đề bé xí xí này. Sau đây học còn bé nữa. Cá cơ hư rồi. Cao. Cao. Nhà nó to. Lão mong thì tao hậu cho nó hiểu. Lỡ nét sát thì nó ấy chỉ tao cho nó hậu bé sát thì gì. Ồ, em lão nó có chỉ tao hậu đối cho nên. Tao hậu, lão cho chó lỗ đuôi lên lo thì cho họ hậu hư này đã chỉ vô cho nó này. Ừ, nó chỉ vô cho nhân chuyên này à? Ừ. Chị bỏ đi. Ô, nó giờ thơ cho họ. Nó cho mà. À, nó. Học cá cả. Thơ cho họ sức cá cả. Hãy cho chúng nó mà. Bỏ đi. Nó sẽ chơi giống gì? Chẳng mua cho nó à. Ờ. Nó. Chúng nó à. Có chúng nó bên nó à. Chúng nó chú là. Nó à. Chị lộ nó đầy ớ chúng nhờ cái mẹ mẹ hụt đi. Chứ trong hoa bê lần ta ớ chúng. Chưa chà. Chúng nó là chị bỏ nó lộ à. Ừ, tức lộ tức một cái nó lại. Nó là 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 thép la. Đó bên hôm nọ cô tao kho cá gì cô xà hậu cô kho cá gì. Đó. Đó. Này nó hả? Chị tao mấy phim mà nó. Nó gì hả? Có nào cơ? Nó cho hai mỏ bò. Hai mỏ. Ừ. Nó có cho chó. Nhớ nó chín nọ chưa? Nó cho á. Ừ, ít điểm à? Ô, nó hít đi không? Nó cho. Nè lâu thấu nó tàu chứ ô tàu thấu nó chỉ tàu với lũ thấu tàu. Ừ. Làng. Tập phát sinh là lọ. Ừ. Ô thế nè. Nó bỏ nè, nàng hay. Ừ. Ê, tàu dạ, mì phát nhá mù tàu nàng bó gầy. Nhị thế à? Nhị thế à? Nhị thế rồi. Ừ. Nà chỉ yên cho bỏ thấy dàn cái khó khó đó chế dàn cái chữ mỏ bếp nó hả? Ít sủa chỉ ít nó on tìm mỏ rồi, gái, gái,
你娘老说有点干哪，有点对。我对啊。我对什么？我倒几种什么？跑电脑倒我倒那嘛。干哪个嘛片？嗯。我这个叫你嘛。那么这要弄啥的呢？就好像要煮啊，是吧？白马找到山坡的样个。哎，这叫白晓得好了，新区里那了，那种叫古叫那叫最晓得，现在晓得叫啥呀？白马新区的叫大吉呢，没有。